Pat na mumat ya, Mak Budi? Nampak, nak ya, nampak mumat. Ujong na bajèe sinyoe, leubeh ujong. Meuangkat. Jadi, hinan mumat di gajah Mak Budi ya? Kira isuk bajèe pas-pas ni ji. Ha. Ka nampak mumat. Iya, ni Mak Budi ya? Manyang ka. Hana iboh bintéh, eh? Hana. Manyang. Ho tajak uroe nyoe, Mak Budi? Ya, main-main. Pakat deungon deh, ho. Pakai gajah, Mak Budi, ya? Juga lah nyan, mana tu buat pintu. Teuma lagèe ureueng nyang meuramé nak manoe bak laôt, ureueng na tah-tah. Siapa? Siapa? Nyoe untuk je ngon sampung-sampung, oh, ya. Oh, berarti nyan kon bajèe gantoe, kon bucok uroe dalam. Oh, kon. Mak ié na kuba saboh ié aqua. Jeuet na upu, untuk yang lain tabloe cit. Tajak jinoe, Mak Budi. Ka keuneuk tanya. Let's go. Pat na Teungku Demes. Ya. Sebagai sopir. Gajah pih, gajah haji, gajah jinak. Ha, gajah jinak. Sopir Bang Budi. Nyang boleh bak nami, Teungku Demes. Ka beureh, operator Bang Budi lah. Mudah-mudahan selamat bak tajak, selamat bak tawoe. Amin. Amin. Nah, ini ada Demes. Kreator Bang Din. Jangan lupa like, subscribe. Jangan lupa subscribe. YouTuber Bang Budi. Dan ini sahabat dari Batu 11. Channel tu Bang Budi dah subscribe. Hai, Bukrak Channel dan channel Bukrak. Channel Bukrak. Dah dua dah subscribe. Subscribe. Bukrak Channel je, Bukrak Tho je, Bang Budi. Oh, namanya tu, tu je. Channel meunan-meunan tu, channel Bang Budi. Pokok jih tekan merah, tekan loncengnya. Tekan itu. Tu, ting, ting. Nah, ini bekalan atau bekal untuk tempat kem gajah. Putra-putra nyang kana Bang Budi. Nyoe makanan, Pak, oh. Nyoe makanan geutanyoe, ah. Makanan gajah laén, ah. Oh, laén ni. Oh, ya. Tubèe, eh? Tubèe, tu. Buat tubèe, tubèe lama. Nyoe tamita laén lom nyoe. Nah, ini guys, ini makanan gajah ni. Kami mau naik ke hutan sana, mau lihat gajah. Umpan gajah. Umpan gajah ke? Tebu, tebu, tebu kama. Padum jam perjalanan, Bang Din, kira-kira? Kira-kira butuh waktu 1 jam. Daerah 3 jam lah. 3 jam. 3 jam. Lebih kurang. Lebih kurang, yo. Ini channel Zikri Official, Bang Din Channel. Kameramen Bukrak Channel. Ya, itu di sana ada Bang Budi. Kami akan menuju ke camp sebentar lagi. Ini juga lagi beli-beli perbekalan atau makanan di seputaran ke di Batu 11, Batu 12. Buka keran dah. Ya, inilah sahabat semua. Kami sudah sampai di Dinas Lingkungan Hidup dan Kehutanan Aceh atau CRU. CRU, Conservation Response Unit, Cot Grik, Aceh Utara. Nyang masuk jih bekerja sama, apa? Oh. Pancacita BKSDA Kabupaten Aceh Utara. Ini adalah kunjungan pertama kami beserta Bang Budi dan rekan-rekan lainnya. Di sini kami ingin melihat gajah jinak yang disiapkan untuk mengusir gajah liar yang mendekati perkebunan penduduk. Ini sahabat-sahabat dari BKSDA, dari tim BKSDA. Ini di antara sahabat-sahabat ini ada teman-teman wartawan, teman-teman BKSDA, juga teman-teman dari tim YouTuber. Engko mana tak udah mah tu, oh, keperasaan lôn ubé leumô, kupiké engko meurumpok ngon inai gede-gede. Peugah kon ubé leumô. Kawé luwa. Oh, bacut tu rayeuk berarti ya. Ya, bacut binoe. Ya, oh, meukeusut. Nyang keunyan dipike kuat peugah rayeuk bacut tu, keutingat ku tu bina. Hana teujeuet, lét-lét jih keudeh apa tu. Ka amphon dek neumat raneuk, apa? Empat na likak, na 60 senti dah. Oh, na daerah nyoe, nyoe, nyoe. Ha? Na yub nyoe na saboh. Ha. Oh, ka na inoe, nah, bak ugle nyoe, ka na. Nyan awai geupeugah. Oh. Dak cok di ugle, mé keunoe. Oh. Ka meudeh cilok, jiôh lom meudeh, meudeh biar aja. Turun-turun siaga 24 jeuem inoe, Bang? Hah? Siaga 24 jeuem inoe. Ah, standby 24 jeuem inoe. Halo, halo, salam. Halo. Berarti, akhirnya, barakah. Aku kalian buat video kan. Ah, inoe ka terus keunoe. Alhamdulillah. Cuma hana mé muda tu. Nyang keu tuo ni. Karena meunoe, nyoe pih teu'i, meunoe kupike hana jadeh jak uroe nyoe, bak badan hana sehat. Hana sehat. Jadi, kupike tunda rabu-rabu ke, man, mé boh muda keunoe, bèk mubloe lhèe ribèe lima reutôh. Bukan, nyoe keunoe damé, ban na kuat bubloe ilo. Toh nyan, ka jiôh neuba, mubloe peuet ribèe lima reutôh. Kau nyang pih keudroe-droe tu memang hana tabubloe apa. Tapi miseue tabubloe, tabubloe lagèe nyan na peugah. Bunoe nyang na sajan geubungong putek keuneuk ba, lôn peugah bèk bak putek lheueh inoe, lôn peugah. Ya. Lheueh yue ba pajak aju keudeh bunoe. Ya, meunyoe ureueng nyang peutimang-peutimang gajah anggo ureueng nyoe. Ha, keu boh pané keu boh. Nah, ngaleh tingku gajah. Hana. Hah? Hana. Anggo dengan raneuk payah hantai tingku lé tiga. Gajah beuh gobnyan Bang Budi, kon gobnyan beuh gajah. Oh, kon, nanti kiban peugah. Dipangke lé gajah meunoe kakak seuit nah. Oh. Imat ngon jaroe panyang nyan nah. Oh. Hai, tingku. Kelong gak nyan keutimang gajah keubuet. Tu taek. Hai, hai. Nah, nyamun maka jih di Takengon kadang na timang gajah. Ha, na ngon timang gajah. Timang na kilo raya mungkin. Kilo raya. Kilo lagèe nyan. Na ada deungoe-deungoe kan. Kilo tanyoe kadang na timang-timang jih meunoe tingak kutu berarti jih hana that rayeuk bibé kameng. Bibé kameng. Oh, ya, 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 timang-timang. Ya, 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 ya. Bèk penasaran. Bibé kameng ya, ya, kalau. Hanya Bang Budi ada berdebar-debar. Hai, minta pike bunoe kan. Berdebar. Ya, tu meunyoe bunoe, mang ka troh keunoe dah pike kan. Ka galak, ada ka sedap, tapi gajah hana empat lom. Kadang ada gigi, kadang kiban di jantong. Hah? Empat gajah. Paham, bèk ka peugah kau, kau gle banyak, kadang pijeh hitreun keunoe nanti kau tapi. Oh, iya na. Meunyoe leumo meulungkai, meunyoe gajah meugadeng Budi. Lagèe nyan? Lagèe nyan aja. Pai duek, tulèe ju ateueh muka. Han. Nyan, tang lipat Bang Budi. Han, pat Bang Budi gajah. Rayeuk Bang Budi. Nah, inilah sahabat semua, gajah jinak. Gajah jinak yang disiagakan di pos BKSDA atau CRU. Peugah ilong beu leumo, peugah jih rayeuk bacut teuk. Bacut teuk, eh? Oh, peugah jih. Padahai padé na bacut nyoe beu leumo. Brat, Bang Budi. Iban ni peugah. Taji ngalai, taji ngalai likot ni. Ye ni, Bang Budi miyueb rai. Wina ngalai. Ipeugah ata guda. Ipeugah ata guda rayeuk, nyan rayeuk lom. Agam. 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 Berarti nyan ureueng eu gajah, ha? Nyan baru. Oh. Dalam TV na tu. Hai, bak gamba, meusti kiban dakheun. Bèk ôk bak gamba, bèk kameng deuh, bak lapék buku dum. Nah, tak eu tapi nyan baru neu deh. Itu yang nyata nyoe neu. Oh. Ya, tu payah mat tu na Budi. Berarti ukuran jih ka teuh, oh, rayeuk, nyoe bak trang tak eu lagèe nyoe. Meunyoe bak buku, bèk nyoe gamba. Ini ureueng kau biaki jih rayeuk, tho tanyoe dah. Bang Syaban lah. Bang Syarul Syaban. Tapi nyang tanyoe hana biasa, hana teujeuet. Cuma bak nyan irom-irom tu. Nyang ka biasa ka, jiduek tu nyan ji. Hai nyan tu isi ka. Meunyoe po nyan tu biasa mak-mak jih jiduek. Bak raya ada dah. Nyoe ureueng padub droe, Budi. Bak raya. Neu putra neu miyueb Bang Budi. Nyan keu kali kupeuleumah lé Bang Budi. Pipa neu. Kok raya pipa. Nah, ni kakek. Nah, nomor. Pokoknya lagi puluh rantai. Jadi memang meuseu keuneuk bah keunoe ban cara tarék ôn punyueng. Oh, meunan. Di patéh ya. Keupeue peugah rantai mandum? Apa? Hah? Nyan ban. Nyan, ni teto brat laju rayeuk. Meunoe sabab lam leuhok. Oh, pajoh naleueng cit. Berarti galak sa lagèe leumo cit makanan. Ha, Bang Budi mana betul? Ha. Apa Bang Budi? Bang Budi. Nah, ni Bang Budi. Ai, baik kau likot dia. Bang Budi ni beri depan. Nah, ni gajah. Buat tepi dah. Hai. Hai, dah. Hai, guys. Kiban perasaan ka lheueh neuduek atong gajah. Memang mangat. Tiba dah keu piyo di tapi memang karena galak tu. Memang dah keu memang ka tenang dah kamu rumah eu, ah. Dah deh. Memang daripada Duh, ya. Oh, rekon. Aci mana dia duduk aku? Silap tu kena. Kena tu. Bang Budi, ni ék dah mata. Hai, ambil. Kau bahasa Inggris, anjir. Bahasa Arab dong, sigogo. Ha ni, ambil. Ni ya. Bèk ya, Budi. Beutôi rak abah, Budi. Bèk julok jaroe, beutôi jaroe ni. Kadang bèk salah aja ureueng mujuk keunoe je. Oh, sama. Sama. Oh, ka, ka, ka. Bèk geumeutar, Bang Budi. Oh, kasih. Simak leh. Pakam duduk dah, man. Hai, hai. Ya. Kasih. Udah habis. Nyoe, nyoe, hai. Dari bunoe peugah haba teuto nan jih nyoe. Hana. Oh, hana, kiban perkenalkan diri nyoe. Ah, nan jih Apan. Apan. Oh, Apan. Jadi gajah nyoe mandum nan-nan. Nyang meutohôi. Nyang ka lheueh Rita. Rita ka lheueh. Budi ni, wati lé, tiga. Gajah saboh inoe. Gajah. Ya, Rita. Ha. Rita. Kenapa kursi yang di? Bèk ya, Budi. Bèk todak arab bungong, Budi. Bagareut. Nawe kameh, Budi. Beukong nama mak, Budi. Oke, tanyong awan, Budi, ya. Deh, Budi. Ngon moto sama ngon ék nyan, ngon moto, Budi. Ngon moto. Deuh. Mangat that ék nyan, ah, ngon moto. Oh, nyan leupon, Budi, asli. Bèk teubiet ié na, Budi, gatai jih. Hai, Wan. Trok yum nyang, ah. Ka treun kah tinggai nyang mati. Hah? Oh, memang aja. Bang Budi, keunoe ngieng sigoe-goe bèk u likot. Buet ngieng u likot. Bang Budi, jangan lupa subscribe, Bang Budi. Bang Budi. Sigoe-goe subscribe sigoe. Terima kasih ureueng nyoe. Geupeuék keuban lom. Kamoe han teujeuem ék. Bang Budi, topi beugöt, bèk rhot. Nyan teuga plueng ateueh. Pane na kasé inoe ro, watèe kudeh jak ateueh. Ya, lét nyan lé. Bang Budi, apa beres, ya? Oh, subscribe, bèk cuba kawan. Bèk lupa. Jangan lupa subscribe. Oh, jangan lupa, ya. Subscribe. Ya, aku dah. Pat na mumat ya, Bang Budi? Nampak, dak ya nampak mumat. Ujong na bajèe sinyoe, leubeh ujong. Mengangkat. Jadi, hinan mumat di gajah Bang Budi, ya? Kira isuk bajèe pas-pas ni, ji. Ha. Ka nampak mumat. Iya, ni, Bang Budi, ya? Manyang ka. Hana iboh bintéh, eh? Hana. Manyang, eh. Ya, ya, ya. Mumat beukong, Bang Budi, kan? Droe ni tu, ubé ni, ni, apa ni, yuk, tu, mikir kan. Ada gadan tarik, Bang Budi, rek nyang uyup tu, kan? Bak iku mumat mana? Nyoe peugah ya, Itron. Nyoe po ilèe ya, Itron. Tinggai droe ni atu. Bang ku je. Hana rinyueng Bang Budi. Payah ada preh éh lé. Hana rinyueng ni pada nak drone. Ha, jinoe Bang Budi ka keuneuk treun daripada gajah. Ka itoh iek bèk lé treun, itoh iek.